Ok, nyob zoo yom. Hnub no coj nej los saib thiab los qhia txog pauv txog ntawm nab yas mob nab na, nab yas mob nab nws yog hais tias cov dej uas ua kom mus yug ua kom lub cav no txhob kub kub na yom. Nab yas mob nab ces yog no yom, yog lub no, lub no mus rau hauv no. Tab sis mas ntawm no no ces yog lub qhov chaw uas nws cov dej ntawd los so na yom. Yog nkaus tias hauv no no ces nws cov dej ntawd nws mus yug lub cav kub kub lawm no ces nws tso tawm los tso tau lub no, lub no ces nws ces lwm hnub txias ces lub ntawm no mas rov qab mus tso tau lub no no na yom. Ces feem ntau no ces yog thaum yus lub no nqig lawm xwb no ces yus tawm ces yeej ntxiv rau lub ntawm no xwb yom. Lub ntawm no tsis tshua qhib tsis tshua siv tab sis mas lub no ces yuav qhib tag nrho ob lub rau qhov tias tau ntev lawm, lub tsheb no tau ntev lawm ces tsis tau hloov na yom. Ces yuav muab qhib tag nrho ob lub no ces muab cov qub hauv ntxuav tawm kom tas, ntxuav tawm kom tas ces mam li tawm cov tshiab rau. Ces cov no yom, cov nyib hob no yog cov yuav coj los tawm rau na, peb li tawm na. Ces ua cas ho muaj lub me no, lub me no yuav phwj lawm rau qhov tias yog tias lwm hnub tas no ces lub me no no ces tau, yog tias nqig ib nrab tej qho tej qho lawm no ces lub me no ces yuav coj los tau tawm rau na yom, phaj tsuv tshawm no na. Ok, tam sim no peb mus saib vib thim, tam sim no mas cov qub hauv tseem nyob hauv no yom. Ces muab yog qhib lub no na, qhib lub no muab qhia rau ntawm no na yom, lawv qhia rau ntawm no muaj sab tes thiab muaj cov lus xom nce nce tuaj no txhais tau tias kom yus txhob qhib lub sij hawm lub cav kub kub yom. Ces yog tias thaum yus tab tom de tsheb tej na, koj txav txav tsheb mus ib qho twg koj txhob qhib no yom, los yog ces koj qhib ces yuav ua tau muaj dej txawm tuaj vim li cas? Vim tias cov dej nyob tom no yom, cov dej nyob tom no ces li tas hais cov dej kub kub lawm lauj no ces nws yuav tawm raws txoj xam me me ntawm no coj los tau tom lub dawb dawb tom no, nws yuav coj los nyob tom no kom cov dej txias tso, ces nws mam li rov qab xa mus rau tom lub no no na yom. Ces yog tias koj qhib thaum dej kub kub no ces nws yuav muaj ua kaj des cov dej ntawd yuav txawm tuaj rau yus ntsej muag los txawm tuaj kub yus ib ce los tej no na yom. Ces tos kom yus lub tsheb ntawd txias no yom. Ces thaum yus yuav los hloov cov dej no los yog ntxiv cov dej no no ces yus yeej tos kom yus lub tsheb txias txias zoo tshaj plaws ces nres tsheb ib hmos tag kis yus mam li, tag kis sawv ntxov mam li sawv ntxov coj los hloov na. Tsis li ntawd los koj nres tsheb li kom yus kaj tias yus lub tsheb txias lawm xwb na yom, tej no txias tag lawm tsis hnov kub dab tsi lawm no ces yus tsis maj ces yus mam li ib hmos tag kis yus mam los tawm los yeej tau mas. Ok, ces peb los qhib lub no yom. Qhib lub no muab tso tawm. Lub no ces cia li ntswj li no, ntswj li no ces qhib tau lawm yom. Ces lub no ces yus xam maj check tau thiab na, lub no no, lub hau no tseem zoo yom, tsis muaj npa dab tsi. Muaj cov nab yas nyob ntawm no, tab sis mas ok, tso tawm ces nws muaj nyob hauv, peb saib hauv ne, ho muaj tus pas daj daj hauv kuv tsom rau peb saib os. Cov tshuaj ntawd tawm yog nkawd yus hloov nab mas khaj hloov cov qub tawm na yom. Ces tso cov tshiab rau thiaj li, rau qhov tias lub tsheb no mas ntev heev lawm tsis tau pheej ntxiv rau ntxiv rau ces tsis tau ntxuav ces nws cov qub ntau heev nyob rau hauv lawm ces tib no ces peb yuav muab ntxuav tawm kiag tag nrho na. Qhib hauv no, qhib hauv no ces qhib hauv no, npaj qhib. Tawv kawg, qhib li yus qhib taub dej na, ntswj tawm no na. Coj xaiv no thaiv tab sis mas ntswj li ntawd ces ok. Tam sim no qhib tau na. Pib tawm lawm. Cov dej pib nyuaj lub zoo no na. Ces muab khaws cia, khaws cia ib qho zoo rau saum no. Ces tawm los, tawm no los na. Qhib kom tas li no. Peb qhib tus no tas ces peb los qhib tus nyob ntawm lub kep cov mob nab ntawm no na yom. Ces nws raws txoj xaim ntawm no hauv, txoj xaim ntawm no hauv mus tsis rau hauv ces nyob puag no na, nyob puag no muaj ntsis tob tsawv puag no xyov tsam puas pom tab sis hauv no ces nws muaj ib, nws coj mus ntsia rau ces nws muaj ib tug kim hauv tuav no ces yus muab tus kim ntawd ua kom xoob los rau tom no ces yus cia li rho na yom, txoj xaim ntawd nws cia li rho, nws yeej muaj ib qho chaw tawm no ces yus cia li rho no, rho no ces nws tawm puag hauv na, txoj xaim rho rau no ces yus cia li muab phaj tso rau no xwb. Ces li ntawd peb los tos ib pliag seb kom cov dej no tawm kom tas yom. Ces thiab no ces cov dej tawm rau puag no, ntws los rau puag no ntau kawg na. Tab sis mas tau ntev yom, yog puas tas hais li os, siab no tau ntev ces tau muab dej ntxuav. Dej ces cia li uas rho nab qoo ntxuav yom, nab qoo ntxuav no yeej tau tab sis mas yuav tau muab txoj phuam ntawm no, txoj phuam ntawm no coj los toos, coj los thaiv kom, rau qhov tias nab qoo no mas nws muaj cov niag uas him pus los yog cov niag uas pob zeb dawb dawb ntawm no yom. Ces peb yuav ntxuav, peb yuav muab ntxuav. Ok, cia li siv cov nab qoo no ntxuav xwb, tab sis mas muab txoj phuam no toos. Txoj phuam no toos li no yom, kom muaj cov hauv mus pab na. Ces ntxuav ces cug rau lub saum no, cia li cug rau lub saum no xwb. Thiaj kom mus ntxuav kom tawm tawm rau hauv, tseem muaj cov xim npuas, xim liab tsawv tsawv rau, tawm tawm rau hauv na. Ces cov nyob hauv no npam tseem muaj na, cia li ntxuav li no kiag xwb. Cia li cug raws li cov no. Yooj yim xwb yom, hloov cov no ces nws tsis tau siv ua pab kos dab tsi li, nws rho tes yeej tau, tsis tau siv ua pab kos dab tsi li. Qhib qhov tod tawm, qhib qhov tom no tawm, tab sis hmo nab no mas yog qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm lub tsheb yom. Tab sis yus hloov no ces kuj tsis nyuaj thiab, yog yus nyiam yus paub yus kawm no ces kuj hloov tsis nyuaj thiab yom. Tseem tshuav na, tseem tshuav no ntau na. Thiab peb ntxuav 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 li no kom nws txhob pom dej liab li na, kom cov dej dawb dawb yam nkaus li cov dej tso saum no mus lawm xwb na. Thiaj li mam li rov qab yuav tso rau tshiab rau, thiaj li yuav huv na. Hloov nab mas kheej los ib yam yom, hloov nab mas kheej no yus yuav tau zoo tiag mas yus yuav tau muab ntxuav li no los yog kom muab tshuab na yom, kom tag nrho ces yus mam li rau cov tshiab rau mas nws thiaj huv na. Rau qhov tias cov qub ntawd ces koj tso tawm me ntsis ces nws, koj rov qab rau cov tshiab rau ces nws rov qab mus xyaw cov qub ces ob hnub ces nws rov qab qub pab tas na yom. Ok, tam sim no ces pib ntshiab lawm na, pib ntshiab lawm na, cov dej tawm no pib ntshiab lawm na. Tab sis mas peb saib tej yus ib pliag ces kom ntshiab kiag cov thiaj li huv. Tseem tshuav lub dawb tom no thiab, pliag tseem yuav tau tso rau lub dawb tom no thiab, ntxuav lub dawb tom no thiab. mam li piav. Ib ntshiab lawm. Tus dej tawm li cov no na. Tus dej tawm li cov no na. Siv sij hawm me ntsis na. No pib ntshiab lawm ces tso lub tom no. Tso lub tom no ces tom no mas ho tsis ntau npaum lub tod. Qhov kev tiag tiag mas tiag tiag mas nyob rau lub tom no na. Ces ua hauj lwm tiag tiag na yom, thaum lub cav kub ntawd ces cov nyob tom no ces nws thiaj li mus yug lub cav ntawd, lub cav ntawd txhob kub heev heev no na yom. Ces thaum cov dej ntawd kub lawm no ces nws tso tawm los rau tom lub dab dab tom no yom, coj los khaws cia tom no kom txias. Ces lub dab dab tom no no ces yog qhov chaw nws coj los so tom no xwb na, so coj los khaws cia tom no xwb na. Dej tom no rau, dej tshuaj tom no. Nyob hauv Toyota na, cov no nyob hauv Toyota 37 li tawm. Ces lub npe ntawm no Super Long Coolant ntawm no yom. Ok, ntawd ces peb tos ib pliag yom. Lab vaj thaum tos no ces qhia me ntsis rau cov tsis tau paub yom, cov no ces tej zaum yog cov muaj tsheb ces yog lawv nyiam kov tsheb ces lawv yeej paub lawm. Ho yog cov lawv ho tsis nyiam kov tsheb lauj, los yog cov tseem nyuam qhuav muaj tsheb tshiab lauj no ces tej zaum lawv kuj tsis tau paub thiab yom, qhia pem npau hnias rau lawv hais tias hmo nab no ces yog thaum ub mas yeej kawg fev ntsib yom, thaum ub ces tsis paub ces mus tom tej ces mus kho tsheb los yog mus qhov twg los xij, ntxuav tsheb los no ces feem ntau ces yog lawv los kuaj yus lub mob nab ntawm no yog qhov chaw kep dej ntawm no, lub dawb dawb ntawm no na ces yog tias nqig lawm no ces thaum ub yus tsis paub yus kheev ntsib pab xub kas lauj rau nej mloog kheev ntsib ces lawv hais tias cia li tawm dej, tam sim no tsis muaj cov tshuaj no ces tawm dej rau xwb no ces yus tsis paub ces yus tias tawm dej tau thiab los no ces lawv tias tau kawg mas, tawm dej tau kawg. Txiv lus yom, tus tho dej hauv no li yom, tus tho dej los ntawm no mus txuas rau lub dawb ntawm no ces nws zoo no na. Zoo no ces tab sis nyob tob tob hauv yom, tsis pom tseeb ces ntawm no no ces yus txog hauv ces koj muab qhov no rua yom, rua ces muab txav los tom no kom, txav los kom dhau tus kav no na. Ces yus cia li rub tawm los, rub tawm los ces nws kom nws xoob na, xoob ces yus cia li rub tawm los xwb. ces ib pliag rov qab muab kaw ces muab ntxig li no rau ces rov qab muab tus no coj mus xauv li no rau xwb yom, tus no coj mus xauv li no rau. Nyob rau puag hauv lawm yom, tsis zoo tsom tsis pom tab sis yus cev tes mus xuas hauv kawg nkaus hauv lub qab hauv ces yeej xuas tau tus zoo no mas, tus zoo no thiab tus tho no ces yus mam li muab tus no ua xoob yam puas tas hais ces tus no ua xoob ib yam puas tas hais ces mam li rub nws los xwb yom, kom tso cov dej no tas. Ok, peb rov qab los tham txog qhov puas tas yom. Ces tej thaum mus kho tsheb tom lawv no ces lawv saib qhov no los yog yus tias, Aib, cov no nws nab ya tsawg los tseem tshuav, koj pab kuv saib soj no ces yog lawv saib tshuav tsawg ces lawv cia tsawg me ntsis lawm tab sis tsis ua cas, mus tawm rau xwb no ces lawv cia muab cov niag, ces cuag nab ko tawm rau yus tiag. Ces yus tias, Aib, cov ko tawm rau los? Cov no tawm tau kawg. Ces yus tsis paub ces yus cia, nyaj yuav tawm tau thiab no ces yus cia li nyob twj, tab sis mas tiag tiag mas tsis tau na, vim cas? Vim yog tau ces lawv yuav cas ua cov niag tshuaj no los rau mas yus cia li tso nab ko rau xwb. Ces nws tsis tau yom, tab sis yus tsis paub ces yus cia li, tej zaum lawv hais tias lawv yog cov xaj kho tsheb lawm ces lawv yog cov paub kho tsheb lawm ces lawv hais tias tau ces tau xwb no yom, tiag tiag mas tsis tau. Nws tseem dej no mas nws tseem muaj qhov ua rau yus lub hmo nab ntawm no xiam hais no yom, yog ua rau puas los yog ua rau piam li cas no na ces zoo, ces yus tiag ne ces yus thiaj li tsis qhia rau cov yau los yog cov uas tshiab tsis tau paub kom paub tias txhob tawm yom, kom lawv tawm los yus txhob pub lawv tawm, los yog yus nyob tom tsev yus txhob tawm. Ces thiaj li yuav ib taub me me ib yam taub no na, taub me me ib lej ib yam taub no coj los ua khaws cia, yog tias lub ntawm no nqig lawm no ces siv siv ntev ces nws nqig no yom, ces nqig me me ces koj muab lub me me ntawm no los ntxiv rau xwb, kom yus txhob qhaj thiab no na yom. Koj yuav ib taub me me ntawm no coj los khaws cia ntawm hauv tsev no ces pheej tau tawm rau. Vim cas mob nab no ces yog thaum nws dej qhuav lawm ces koj tsis saib tas li ces nws yuav muaj teeb meem rau koj lub tsheb no yom. Nws rau qhov tias nws yog ib yam uas yus lub tsheb no ces nws cov kheej cav qhov ua hauj lwm ces nws yuav kub na, ces yog tsis muaj cov dej ntawm no coj mus ua kom nws txias no ces nws yuav ua rau lub cav no piam los los yog muaj qhov kub hnyiab tej tuaj. Ces qhov no qhov tseem ceeb na, yuav tau rau siab saib xyuas yus lub mob nab ntawm no thiab. Thiab kuj yog ib qho chaw yus tsim nyog muaj tsheb ces yus yuav tsim nyog paub tej yam me me no thiab na yom. Yog koj mus kho tom tej nram tej ces yog koj tsis paub ces lawv hais ntau nyiaj ntau nyiaj tsawg rau yus los yus tsis paub ne, ces yus cia li ywj lawv kom lawv kho xwb ne. Ces qhov no qhov tseem ceeb na. Ces peb siv sij hawm los tos ne tseem nrog hauv yom, tseem nrog tib teej tib teej hauv ces tej zaum tseem tsis tau tas na. Zoo tiag mas muaj lub tshuab tshuab na yom, muaj lub tshuab tshuab ces tshuab kiag ntawm no mus kom nws qhuav sai sai yeej tau na, tab sis yog yus tsis muaj ces siab ntev tos, tsis muaj ces siab ntev tos kom nws qhuav kiag, qhuav kiag tag nrho lawm no ces mam li tawm rau yom, mam li tawm taub peb lis ntawm no rau. Tam sim no ces tos li 20 30 nas this no ces nyaj yuav qhuav lawm yom. Qhuav lawm ces peb yuav muab tus no na, muab tus no rov qab mus kaw rau ces yuav tso cov tshuaj ntawd rau yom. Tus no ces koj xuas hauv no ces yeej muaj ib qho chaw kaw rau no na ces cia li nws yeej muaj chaw ntswj yam nkaus li yus kaw taub dej tej yom. Yog tias yus ntswj no tej na, ces nws yeej ntswj ntswj mus ces nws yeej muaj ceem vam tawv yom. Ces ntswj kom ib nyuag ceev li no xwb yuav li na. Hais tias tsam lwm hnub phwj qhov lwm hnub kom yus tus dawb dawb hauv na, yus rov qab ntswj tau lawm. Ho tus tom no los ib yam yom, tus tom no los txoj xais ntawm no mus txuas rau lub taub dawb no los yuav muab kaw rau ib yam thiab na, kaw rau tas rau mam li Mam li kib npag hiv cov dej ntawd mus rau. Ces nyob rau no tsaus ntuj xyov puas pom. Nws zoo li tus no, tus no ces tiag mas hauv ti ti ces yus ua mus tsis tshua txog tab sis mas yuav tsum thawb tus no mus kom ti kiag hauv no na, mam li thiaj li khov na. Ces muab tus no rov qab mus xauv rau ntawm no yom, tus no muab rub rau tom no. Tsis tau siv sij hawm me ntsis na, thiab me ntsis ti mas nyuaj kawg. Peb yuav los tawm, ces tawm lub no ua ntej yom, tawm lub no kom puv tas tso, ces mam los tawm lub dawb dawb tom no na. Zoo tiag mas muaj lub lim lim los thaiv rau thiaj tsis txeej yom, tab sis mas tsis muaj ces maj mam hliv rau. Maj mam tawm li no rau kom ua puv tso na. Txeej yeej tsis ua cas tab sis mas txeej ces nws ua rau yus lub tsheb lo tej niag, cov niag dej tshuaj no ces nws muaj tej niag dawb dawb na yom, nws khub tej cov dawb dawb. Cov dej no ces nws muaj ob hom, ib hom ces yog xim liab, ib hom ces yog xim ntsuab yom. Ces Sib ntev, ntxim dej no mas maj mam hliv rau na. Luab luag tag tau 3 lis ntawm no na. Phwj saum no thaum peb coj los ntxiv rau puv li no lawm yom, ces rau qhov tias hnub no mas peb tso tag nrho rau hauv tawm lawm, ces thaum puv no mas nws tseem tshuav tej kis me me tsis tau puv thiab yom, ces muab nias rau xav loj loj no kom nws mus kom nkag kom txhua txhua kis kom tas no yom. Nias no ces nws rov qab nqaij mus hauv los txhais tau tias nws rov qab mus rau hauv tej niag kis me me hauv tas li yom. Ok, ces tib no ces peb muab lub hau kaw rau, muab lub hau no los kaw rau ces kaw rau ces ntswj li no xwb. Ces thaum peb kaw lub hau no tas ces peb los rau, peb los tiv rau lub dawb dawb tom no yom. Tiv lub dawb tom no kom puv. Tag nrho 3 lis lawm na. Tau 3 lis, 3 lis tawm, lub los 4 lis no, tag nrho no. Ces tseem tsis tau puv li seb yeej pom yeej txog rau ntawm, yeej txaus lawm thiab, txaus thiab tab sis mas pom liab liab rau hauv yom, txog rau no yom. Tiag mas lawv yeej kam rau hauv no, yus tsis cas pes yuav tawm kom txog puag saum no, nws muaj ib lub qhov no no, yog koj tawm ntau saum no ces nws yuav tawm ntawm no, tawm ntawm no na. Ces nws tsis pub kom yus rau cov dej no los phwj rau saum no na. Ces rau me ntsis li no kuj los tau, ho yog yus xav rau ntxiv yeej tau, rau kom los txog kiag ntawm es kab dub dub ntawm no los tau. Kab dub dub ntawm no los tau. Ces kuv muab tab me me ntawm no los, tab me me ntawm no los ntxiv rau kom txog kiag kab ntawd. Ok, kuv muab tab me me no los ntxiv rau kom puv rau saum no yom. Ces muab ntxiv rau kom puv cia thiaj li nqig los nqig me ntsis no yom, txhob nqig txog qhov lawv sau tias los rau hauv no, los rau hauv ces nws yuav nqig txog hauv ces nws tsis zoo yom. Nws yog khij daim tam xum lawm, ok. Tam li no txog ntawd ne, nej pom cov dej liab ntawd yom. Ntxiv me ntsis li no ces yuav li ntawd, li ntawd kawg tau, muaj ntsis yooj yim xwb. Li hais ntawd lub no mas qhib thaum twg los tau yom, koj qhib saib na yom. Ho lub no ne ces thaum yus lub tsheb kub kub los yog yus lub cav ntawd kub kub ces tsis pub qhib na. Tsis pub qhib ces thaum yus lub cav txias ces thiaj li qhib tau xwb yom. Ok, hnub no peb sib ntsib li no xwb yom, muaj dab tsi ces mam li los, koj xav kawm dab tsi ces mam li los yuav qhia rau hauv no, tus twg ho paub zoo tshaj no los comment tuaj pab qhia thiab na, tej qho paub tsis txog thiab yom, tus twg ho tsis tau paub los qhia tuaj mus ua kev paub kev kawm mus ntxiv yom. Peb sib sia sib pab rau hauv no, muaj tsheb ces yuav tau txaus paub thiab. Ok, sib ntsib no na.